Imannayen timannayin-nnex iɛizzen, azul xawem. Taxrest n nhar-a zeg usdi n umtaru n tmazirt, ad dayes nmuti zi tendint n Rrbaṭ, x ubrid n tendint n Qniṭra d Suq Larebɛ d Wazzan. Qber ma nbedd di ljamaɛa n Brikca, mani kidwem ɣa nemsaga ass-ini. Azul xawem. Aytma suytma iɛizzen, mec tẓarrem aqa kidwem ruɣ zeg uḍwan Bluṭa i itbaɛen i ljamaɛa n Brikca da di iqqim n Wazzan. Nmuti danita mrebda s usdi n umtaru n tmazirt, mataf ad nqarreb ɣar isuraf n tzemmar n ijj n tseḍma n iḥudriyen i iteggen tizemmar timeqqranin, mataf ad sbedden ijj lɛadad n isenfar, mataf ad swizan di tyumit s lmenṭaqa-ya tanita, u ad xelqen ijj lɛadad n lfuras n lxedmet zzat iḥudriyen d tḥudriyin n lmenṭaqa-ya tanita n Bluṭa d ljamaɛa n Brikca men tekmer. Isuraf n tzemmar n iḥudriyen-a cnan u cnant s waṭas, u stehǧent akid teqqimem u teṭṭfem taxrest n nhar-a zeg usdi n umtaru n tmazirt. Yusi-d uḍwan Bluṭa di ljamaɛa n Brikca, i itbaɛen i liqlim n Wazzan di jjihet taẓermaḍt n Lmeɣrib. Ljamaɛa-ya iǧǧa itbaɛen qber i liqlim n Cefcawen, qber ma tedwer ɣar liqlim n Wazzan di tteqsim n jdid n abril 2010. U tenḥedda ljamaɛa yak ljamaɛat n Ɛin Biḍa d ljamaɛa n Asjen. U tusi-d ljamaɛa n Brikca x ubrid awaṭani raqem 13, i yesmunan jar tneddam n Fas d Tiṭwan. U tegguj Brikca x Cefcawen 47 kilumitr, u x Wazzan tegguj xas 20 kilumitr. Tetwassan ljamaɛa-ya s waṭas s tfeǧǧaḥt-nnes, min itejjan azyen ameqqran n imezdaɣ xeddmen di tfeǧǧaḥt. Amec tetwassen s lkimmiya tameqqrant n unẓar i dayes iccaten mkur aseggas, min itejjan iɣezran-nnes rebda ɛemman s waman. U zi tfeǧǧaḥt i ntaf di Brikca aṭas, ntaf tafeǧǧaḥt n lḥubub d lqaṭani d zzitun, i yeǧǧan d nettat d ssas n tfeǧǧaḥt di Brikca. Nnan iwdan iqdimen, ij ufus wi cci d tacarift. U d manaya umi arin tayni d ijj n tseḍma n iḥudriyen n uḍwan Bluṭa, i ifekkan mbeɛd ma kemmren tiɣuri-nsen ad ɛeqben ɣar uḍwa-ya, u ad xedmen fus deg ufus, mataf ad swizan di tyumit n tmuṛt-a tanita. U wwḍen s isenfaren i d-ssufɣen ad dewren d ijj n nnamudaj xezzan-d ɣas marra iḥudriyen n Bluṭa wara liqlim n Wazzan amen yekmer. Da d kenniw ruɣ, a kenniw jjex ad tektacfem tizemmar n iḥudriyen n Bluṭa da di liqlim n Wazzan. U nec deg ubrid-inu ad mselqiɣ ag iḥudriyen n Bluṭa, i ixḍan ad dewren ɣar kampu-nsen mataf ad swizan di tyumi-nnes, ǧa ɣari ij useqsi netta d mamec fekkan iḥudriyen ad dewren ɣar kampu zi tendint. U aseqsi-ya, ufiɣ-as ljawab deɣya ɣa mselqiɣ akid-sen, mani ufiɣ daysen ijj n rreɣba temɣar di rxedmet d uswiza di tyumi. Iḥudriyen-a iǧǧa bdan ij ubrid imɣar mbeɛd ma kemmren tiɣuri-nsen, u isin ccawahid-nsen, kur ijjen di ttaxeṣṣuṣ-nnes. U aqa-ten nhar-a swizan s min ɣrin di tyumi d usbeddi n uḍwan-nsen d ljamaɛa n Brikca men tekmer. Ssi Ɛebḍu, yeɛni, kenniw yeɛni d ijj mejmuɛa n iḥudriyen, yeɛni, teɣrim u tkemmrem tiɣuri ɣar berra di tendint, walakin mbeɛd ma tkemmrem tiɣuri, yeɛni, tqerrem u tfekkam ad tdewrem ad txedmem u ad tsahmem di tyumi n tmuṛt n umda di ljamaɛa n Bluṭa. Yeɛni, axar isa annahu, tsemma, mbeɛd ma tkemmrem tiɣuri, ad tɛeqbem ad txedmem, tsemma, di lkampu, yeɛni, mec tusa lfikra, tsemma, kenniw ka iḥudriyen, مع العلم أنه, yeɛni, ɣawem limkaniya annahu teqqimem ad txedmem di tendint. فكرة ديال العودة هو بكل صراحة، يعني، أنه فكرنا احنا في، يعني، في Min iteqqnen ɣar uxaris n uɛqab u nhra ixariqen, neccin ka d iḥudriyen, nǧa nfekkar deg umezwaru ad narzu x rxedmet di tendint. Walayenni, mbeɛd ma nxares mliḥ, nufa belli ixeṣṣ-anex ad nedwer ɣar iẓuran-nnex, mataf ad nswiza di tyumi n tmuṛt-nnex, u ad negg rxedmet ra i neccin. U d manaya i x-ijjin ad nedwer u ad nesbedd ijj n tmesmunt, iǧǧa tejja-anex deg umezwar ad nexdem s uswiza jar-anex, neccin iḥudriyen. الإطار اللي منظم ويسهل لنا الاشتغال مع بعضياتنا، يعني، كشباب ديال الدوار. وهاد الجمعية سمحت لنا. U tamesmunt-a tejja-aneɣ ad nexdem s radas ɣar imezdaɣ. Imezdaɣ-a iǧǧa deg uneggaru, d nitni d leḥbab-nnex u d familya-nnex. وفي آخر المطاف هما أحبابنا وهما عائلتنا وهما الناس ديالنا. I بالنسبة، yeɛni, zeg mi tebdam ɣar aǧǧux, yeɛni, min ɛnant, yeɛni, lmacariɛ, yeɛni, x isenfaren i tewwḍem ad tesbeddem, yeɛni, di ljamaɛa-ya tanita, zi nhar umi tebdam, yeɛni, umi tɛeqbem zi tendint u tebdam rxedmet-nwem ɣar aǧǧux? بداية العمل ديالنا، يعني، بدينا على البنية التحتية. Deg umezwaru nexdem aṭas x lbinyat ttaḥtiya, iǧǧa sɣuyyun xasent aṭas imezdaɣ n rkampu. U d ninti d leḥwayej timezwura min di itfekka ufeǧǧaḥ di rkampu. Nexdem deg umezwaru x uɛdar ibriden d pistat, nexdem ɛawed di usidef n waman n tessi ɣar tudrin, ra deg uɛares n ssjur, manaya ag uɣezdis n ij lɛadad n isenfan iǧǧa nexdem xasen, u zzaysen asenfan n tamyawast n tzizwa. Amec newca afus i ijj n lɛadad n temɣarin n uḍewwar, mataf asent nesbedd ijj n lmeɛṣara n zzitun. Amec newweḍ ad nesbedd asenfar iǧǧan taḥsabit d netta d lsas-nneɣ. U netta d ijj usenfar sbedden-t iḥudriyen, u netta d taddart usnewju deg uḍewwar n Belluṭa. هو مشروع، يعني، عاود هو، يعني، حملوه شباب. هو مشروع ديال الدار ديال الضيافة، مشروع ديال السياحة القروية داخل بلوطة. Asenfar amezwaru mix nessij, u ig twaḥsaben d netta d asenfar ig smunan jar marra isenfaren i sbedden iḥudriyen-a di uḍewwar n Belluṭa, netta d taddart usnewju, iǧǧa twasbedd deg useggas n 2006. U yusi-d usenfar-a, mataf ad yiri d ijj umcan snewjiwen days iḥudriyen-a marra inerzaf i d-ittasen ɣer Belluṭa d lǧamaɛa n Brikca, u s ijj n ttaman d uqrir. Taddart-a ig kessin ɛla ḥal 20 n yiwdan, tmeyyaz s kulurit-nnes icnan, u ig tmeyyazen tudrin n rkampawat di jjiht n Wazzan d Cefcawen, u wwḍen iḥudriyen-a ad snewjun ijj lɛadad d ameqqran inerzaf zi marra timura n umaḍal, min t-itejjan ad tiri d nettat d lsas n tyumi i iḥudriyen-a n Belluṭa. وكما كتشوفوا هاد الدار هي دار عائلية، دار في العالم القروي. Amec twaram, taddart-a n familya di rkampu. Walakin neccin, nazzu ad tiri d axxam n marra inerzaf i d-ittasen ɣer Belluṭa. U nxeddem dayes s uswiza jar-aneɣ ka familya. U lhadaf zzayes, netta ad nuyar s uɣezdis usari, u di rweqt dict, ɣaneɣ yiri ijj lmedxul ra i neccin u ra i familyat-nneɣ. Manaya, ag uɣezdis uswiza di tadamsa n umcan-a wanita. الأسرة ديالنا، ولكن فعلا نساهموا في الاقتصاد ديال المنطقة. U itɣima min itejjan taddart-a usnewju ɣas yiri ijj n wemcan d ameqqran di rwesṭ n tudrin n usnewju di jjiht taẓermaḍt n Lmeɣrib. Netta d lmakla-nnes i ticcen inewjiwen i ɣas d-ittasen. U iǧǧa ttcaren dayes iḥudriyen-a x rxyar n tfeǧǧaḥt-nsen i sen-ticc tmurt n Belluṭa. Rɣiǧǧet-a n tfeǧǧaḥt, iǧǧa wa dis teggen bu leḥwayej i yeǧǧan kimawiya. Lmakla-ya iǧǧa tedwer ɣer iḥudriyen-a, d nettat d lsas n taddart usnewju-nsen, min ten-itejjan ticcen-as ijj n taynit tameqqrant. أنا هنايا في الدار ديال السياحة القروية ديالنا. Necc gi taddart n usari-nneɣ, zi rexdayem imɣant u yeǧǧan timezwura i nticc i umsari, d lmacca. Gi lmacca-ya, ixeṣṣ-aneɣ ad naweḍ ad as-newc marra min ɣaneɣ zi lmacca n umcan-a. U lhadaf-nneɣ necnin zi marra manaya, ad nessidef ifeǧǧaḥen-nneɣ akid-neɣ u ad sahmen akid-neɣ ḥuma ad neswassen zi rɣiǧǧet-nneɣ. Da ntaweḍ ad neswassen zzayes u ad qasen zzayes inni d-itasen ɣaneɣ. Tetten ɣir min iǧǧan n tmurt-a waha. U manaya ntegg-it necnin iḥudriyen iǧǧan d ijjen stratijya tamezwarut gi taddart-nneɣ. Nxeddem ktar ci x rɣiǧǧet n tfeǧǧaḥt n tmurt-nneɣ. الطبيعية ديال المنطقة ديالنا. Men beɛd ma nqareb ag iḥudriyen-a ɣer usenfar-nsen amezwaru, nemmuti ag Ɛebdennur d Ɛebdelɣni ɣer temdint n Cefcawen, mani iǧǧa ɣasen ijj umerqi di tmesmunt n Rif Ccawen, tamesmunt-a iǧǧa Ɛebdennur d netta d ameqqran-nnes, u ig smunan jar ijj lɛadad iḥudriyen i ɣa ǧǧant tudrin n usnewju di jjiht n Wazzan d Cefcawen, u iǧǧa d nettat d ijj n tewwart min zi tḥawalen iḥudriyen-a ad mɛawnen jar-asen u ad uyaren s isenfaren-nsen ɣer zdat s uswiza jar-asen. الجمعية اللي كما شفتوا كتضم مجموعة المنازل. Tamesmunt-a amec twaram dayes ijj lɛadad iḥudriyen mi ɣa ǧǧant tudrin n usnewju. U di tmesmunt-a ntegg aṭas imerqiyen. Am umerqi-ya n nnhar-a min di teḥḍam, u iǧǧa negg-it mataf ad dayes nessiwer x tneqqiḍin a ɣa nessewjed di min d-iggwan wussan. النقط اللي غندرجوها في الخدمة ديال الجمعية. U itɣima lhadaf ameqqran n tmesmunt n Rif Ccawen, ig smunan iḥudriyen-a, netta d ad uyan s uɣezdis n usari di jjiht-a ɣer zdat, min ɣa yejjen ad yiri ijj unhezzi d ameqqran di marra iyyar. الهدف هو التعريف. Lhadaf-nneɣ di tmesmunt-a netta d uscan n rxedmet-nneɣ, ra ɣer daxel n Lmeɣrib u ra ɣer barra-nnes. D min itwaggan di tudrin-a usnewju. Amec nesscan dayes ɛawed timyawasin n tfeǧǧaḥt i ɣ-d-yutsen. Manaya, ag uɣezdis n uscan n rexdayem ufus n tmurt-nneɣ. U lhadaf-nneɣ ameqqran huwa ad nuyar s uɣezdis usari di lmenṭaqa-ya ɣer zdat. المنطقة بصفة عامة. Idan beɛd ma sqarreb akniw aytma suytma iɛizzen deg umezwaru n texrast n nhar-a ɣar usenfar amezwaru i sbedden Iḥudriyen da di ljamaɛa n Belluṭa, wi yeǧǧan d asenfar n taddart usnuju. U mbeɛd ma neẓra tizemmar i itegg uḥudri Ɛebd Nnur i yeǧǧan netta i yessegwan taddart-a zi rwesṭ Iḥudriyen-ayen ayaqaten, ma tafat yuyas usenfar-a ɣar zzat. Amec neẓra tizemmar-nnes i itegg ra da di ljamaɛa n Belluṭa, wara di Ccawen, ma tafat yuyas usenfar-a amec d awem-nniɣ ɣar zzat, nedwer di twaraṭ nneɣni da ɣar ljamaɛa n Belluṭa. Ma tafat akniw nesqarreb ɣar uɣembu wis tnayen, niɣ isenfaren nneɣni i sbedden Iḥudriyen-a da di ljamaɛa n Belluṭa. U nitni d isenfaren i kid ɣa tektacfem mara teqqimem akid-neɣ u ḍfarem-aneɣ. Ljamaɛa n Brikca tetwassan deg umezruy s lɛadad ameqqran n iwdan i ixeddmen deg yiyyar n usimi n tzizwa, u d manaya i yejjin Iḥudriyen-a ad fkan ad sbedden, beɛd ma ggin ij lɛadad d ameqqran n tekwinat deg yiyyar-a, asenfar n tamyawast n usimi n tzizwa. Tamyawast-a iǧǧa tewweḍ s tzemmar Iḥudriyen-a ad teksi amcan amezwaru di ljamaɛa n Brikca deg useggas n 2005. Amec tewweḍ ad teksi lǧaiza n aḥsan riwaq di lmeɛriḍ n Cefcawen deg useggas n 2007, u itɣima aseggas n 2009 d netta d aseggas n tamyawast n Belluṭa, mani tewweḍ ad testafed s ij lhiba malakiya di lmeɛriḍ n Sidi Bibi di tendint n Agadir. تعاونية بلوطة الفلاحية هي واحدة من المشاريع اللي تمت في هذا. Tamyawast n Belluṭa n tfeǧǧaḥt nettat icten zeg isenfaren i yetwasbedden da di Brikca, niɣ deg uḍwar n Belluṭa. Asenfar-a iǧǧa yewweḍ ad igg imucan n rxedmet i Iḥudriyen, i da ismar familiyat-nsen. U di rwext dict i waṭas Iḥudriyen i d-itasen xeddmen ag tamyawast. U mi nxezza ɣar lmenṭaqa-ya, ntaf belli dayes aṭas n rṣjar d rrbiɛ. U d manaya i x-ijjin ad nesbedd asenfar-a, iǧǧan teḥsabit ɣas ij lmedxul imɣa. U zi jjihet nneɣni, neswiza di tyumi n tmurt-nneɣ. وبهذه الطريقة هذه كنكونوا كنساهموا في التنمية ديال المنطقة ديالنا بصفة عامة. Ag uɣezdis n usimi n tzizwa d usuffeɣ n tamment, Iḥudriyen reẓmen tiwwura n tamyawast-nsen zzat i marra ifeǧǧaḥen i irezzun ad ssnen ktar x yiyyar n usimi n tzizwa, u tḥawalen ad sen-ssiwḍen marra min lemden ra d nitni i marra ifeǧǧaḥen n Belluṭa d Brikca, u lhadaf-nsen zi manaya netta d aswiza di tyumi n tmurt-nsen. احنا كشباب ديال تعاونية بلوطة الفلاحية تلقينا. Neccin Iḥudriyen n tamyawast n Belluṭa, negga ij lɛadad n tekwinat deg yiyyar n usimi n tzizwa. U neccin aqa-neɣ da di wexxam n tamyawast n Belluṭa. Nesteqbal ij lɛadad ifeǧǧaḥen i d-itasen ad steqsan x yiyyar-a, am iwdan-a i ɣaneɣ d-yusin amec teẓrim. U neccin ntḥawal a sen-nwec marra min nermed deg yiyyar-a. Tseqsan-aneɣ di rebɛaḍ n twaratin mamec ɣa ɛedren jjbeḥ d waṭas n tmesrayin nneɣni. U neccin zi jjihet-nneɣ ntegg tizemmar-nneɣ a sen-nessiweḍ marra min nessen, ma taf a neswiza di tyumi n jjihet-a n Wazzan d Cefcawen. ولا يعني في واحد النسبة في التنمية ديال المنطقة ديال وزان الشاون. كونا تعاونية. Neccin newweḍ ad nesbedd ij n tamyawast. U tcenna-aneɣ ca n iwdan ad d-nas ɣar tamyawast n Belluṭa, minzi dayes aṭas Iḥudriyen i yeggin ij lɛadad n tekwinat deg yiyyar n tzizwa. U aqa-neɣ nusi-d ɣasen ruxa, ma taf a nestafed u a neksi zzaysen min d aɣ-inefɛen. U ṣṣaraḥa, lḥemdulillah, Iḥudriyen-a reẓmen-aneɣ tiwwura-nsen u wcin-aneɣ marra min narezzu a nessen x yiyyar-a, a ten-ijaza Sidi Ṛebbi x manaya. U neccin nessitim a nebda, u ttewfiq ad d-yas ɣar Sidi Ṛebbi. ودابا حنا كنتوفقوا، كنطلبوا الله نبداو إلى آخره، والكمال على ربي. Rxedmet n Iḥudriyen-a deg yiyyar n usimi n tzizwa tejja isem n tamyawast-nsen ad twassen s waṭas di tmurt n Lmeɣrib. U idwer isem n tamyawast n Belluṭa d ij n yisem iscana ɣar himmet tameqqrant Iḥudriyen n Belluṭa. U d manaya i yejjin Dunya, i yeǧǧan taneɣmast tameɣrabect, a ɣasen d-tas kur twarat, ma taf ad tẓar ma yewwḍen di rxedmet-nsen, u ma taf ad tseɣ ra d tamment tuḥarect i yetmeyyazen s ljuda-nnes tameqqrant. Je connais la coopérative. Ssneɣ tawiza n Belluṭa, ssneɣ-tt g ij n rmas n tadmsa n umyawaz i yetwaggen gi Kaza. U tafeɣ manaya muhim aṭas, minzi g umezwaru niɣ min yeǧǧan muhim marra, tiwizawin imɣant yeǧǧan gi Ccawen, netnint d tiwizawin n temɣarin, u ktar ci zzaysent tini tirint mɣant. Da min yeǧǧan mextalef d Iḥudriyen. Netnin marra d Iḥudriyen i yeɣrin, u daysen inni mi ɣa yeǧǧa diplum jamiɛi. U din xelli d Iḥudriyen ikemmren tiɣuri-nsen, tasen-d ḥuma ad arzun x rxedmet. Necc iteɛjib-ayi ad sɣeɣ reḥwayej n tmurt-a, waxxa tenqamen ɣran, necc twariɣ-t d ijjen n rxedmet n umyawaz ak Iḥudriyen-a. Timyawizin-a n temɣarin niɣ n yagazen, kif kif mux ma ǧǧan, Min yeǧǧan muhim, netta d tzemmar x ttahil, x tyumi n lɣiǧet n tmaḍt-a. Et le développement du produit du terroir. Idan beɛd ma sqerreb i kenniw aytma suytma iɛizzen ɣa juzyen zi tzemmar n iḥudriyen n uḍwa-ya wanita n Belluṭa, da di ljamaɛa n Brikca itebɛen i leqlim n Wazzan, ruxa teqqim akid-neɣ ad aken nesqerreb ɣa ijj uɣembub nneɣni zi tzemmar-nsen i teggen ag iḥudriyen d tḥudriyin n ljamaɛa-ya tanita i d-yusin di leqlim n Wazzan. Wa aɣembub wanita, akiɣ t-id-tekcem ula d kenniw mara teqqimem akid-neɣ, u ḍfarem-aneɣ, wa triḥem mani. Taṣejjart n zzitun ɣas ijj n wemcan d ameqqran di tfeǧǧaḥt n wemcan-a. U d manaya ag jjin iḥudriyen-a asaren taynit, uwcin fus i ijj n tseḍma n temɣarin n Belluṭa, mataf ad sbeddent asenfar-nsent i yeǧǧan tamyawazt n Umniya i zzect n zzitun. Asenfar-a i yewwḍen ad yarr tudert i temɣart n rkampu. U twawac dayes lfurṣa, mataf ad teswizar d nettat ag uɣezdis n wayaz di tyumi n tmurt-nnes. والحمد لله دابا حنا خدامين وكان Iwa lḥemdullah, ruxa necni nxeddem, nudef gi tyumi mliḥ, nemmuti ɣa ijj n mustawa imɣa, zi ijj n lmaɛica ɣa ijj n lmaɛica nneḍni. Tawiza-ya tɛawan-aneɣ s waṭas. Tessexdem timɣarin-nneɣ u tzemmar n iḥudriyen-nneɣ i d aneɣ-iɛawnen, siɣen-aneɣ fus u ɛad aqa tɛawanen-aneɣ ḥuma ad naweḍ. وباقيين زايدين معنا وباقيين كيوصلونا. Tamyawazt-a tewweḍ ad tessexdem ɛla ḥal 51 n temɣarin n uḍwa n Belluṭa, u tewweḍ ad asent-tuc ijj n lmedxul, ijj-itent ad ksint ixef-nsent, u ad beddrent aɣembub n tudert-nsent. والحمد لله حنا تبدلنا من ملي عملنا التعاونية. U lḥemdullah, nbeddel ruxa zegga mi negga tawiza-ya. Lḥemdullah, marra ayen yeǧǧan dayes tiɛicent ijj n tudert cway waha. Maca lḥemdullah, tawiza-ya tɛawan marra timɣarin. U lḥemdullah, u necnin ntettar zi Rebbi ad aneɣ-iɛawen ḥuma ɣa nuga zzat, u ad adfent aṭas n temɣarin ɣa tawiza-ya. ويدخلوا بزاف ديال المستفيدات من هاد التعاونية. Ssi Ɛebdeɣni, yeɛni, amec neẓra, yeɛni, di texrast-a belli tesbeddem aṭas isenfaren da di ljamaɛa n Belluṭa, ura lmecruɛ ameggaru neẓra, yeɛni, n ttaɛawniya d lmeɛṣra n zzitun, yeɛni, d ijj lmecruɛ d aṣebḥan u yecna s waṭas i temɣarin, yeɛni, n ljamaɛa tanita. Walakin, yeɛni, axaris niɣ lfikra bac ad tesbeddem lmecruɛ wanita, yeɛni, n ttaɛawniya n zzitun da di ljamaɛa tanita, mec d-yusa, yeɛni, aɣ tesqarrbeḍ kter, mec d-tusa lfikra n usbeddi n lmecruɛ-a, d mayemmi tixḍam annahu tiri ttaɛawniya tanita, ttaɛawniya n temɣarin, u teǧǧi ca ttaɛawniya n yeryazen, amec neẓra di ttaɛawniya n tzizwa. بطبيعة الحال، الاشتغال ديالنا، يعني، حنا كمجموعة ديال الشباب داخل الدوار. Rxedmet-nneɣ neccin taseḍma n iḥudriyen daxel i uḍwa-nneɣ, ǧa rebda ntxaras dayes ad nwec lḥeqq wara i temɣart. Mataf ula d nettat a ɣas yiri ijj n wemcan ag uɣezdis n wayaz, u ad teswizar ula d nettat di tyumi n wemcan-a. Minzi wa iɛedda ayaz ad yiri ixeddem mliḥ, u tamɣart a ɣ-teqqim waha. U x manaya, rebda ɣaneɣ afekka belli tamɣart d wayaz ad irin fus g ufus deg ubrid n tyumi. U amya, yusi-d ufekka ad nesbedd asenfar-ya n lmeɛṣra n zzitun s uswiza g ijj n tmesmunt taspenyut d tasentayt tanamurt n tneflit tanefgant. U wa d ijj usenfar n teḥsabit, d ijj n usenfar d ameqqran deg umcan-a wanita. شراكة مع واحد المنظمة اللي هي إسبانية، وإضافة المساعدة ديال المبادرة ديال التنمية البشرية في هذا المشروع هذا. يعني هذا مشروع اللي حنا كنعتبروه مشروع رائد داخل المحيط ديالنا. إي بالنسبة يعني للمنتوجات ن زجت يعني إ تسوجادم على مستوى التعاونية ثانيتا، يعني ربيع نس، التسويق نس، يعني واش تقتصرم فقط يعني ذي المنطقة ثانيتا ن بلوطة واها، نيخ يعني من تسوجادم على مستوى التعاونية، يعني تسوفوغم تزنوزام دي تندام غا بارا؟ حاليا يعني مازال التسويق هو على مستوى المحلي، لأن كما كتعرفوا باش توصل لواحد Ruxa ɛad neznuza min d-nessewjad ɣa da di lmenṭaqa-nneɣ waha. Minzi amec tessnem, ma tfa tawḍeḍ ad tezzenzed di Lmeɣrib ikmer d umaḍal, ixessa tamyawazt ad tekk zi waṭas iṣuraf, ma tfa tawḍeḍ ɣa manaya. U neccin aqa-neɣ rux nxeddem di manaya s ij n rhimet temɣa u s uswizag n waṭas imeddukar i x-itɛawanen, ma tfa naweḍ ad nezzenz rɣiǧet-nneɣ di marra tinddam n tmurt-nneɣ. باش نسوقوا هذا المنتوج هذا في أحسن الظروف وعلى مستوى الأسواق داخل المملكة أولا. Abrid azirar ibedda s ij usurif. Wiyyar n tyumi iteḥdaja tizemmar n marra iḥudriyen n tmurt-nneɣ. U min neẓra g iḥudriyen n Belluṭa, issecn-aneɣ-d belli iḥudriyen ɣasen ij n wemcan d ameqqran di tyumi i tebda tessen tmurt-nneɣ. U aɛqab d rxedmet di rkampu, ɛemmas ǧa wa teǧǧi d rɛib, mara lhadaf-nnes d rxedmet d usiri s tudart imezdaɣ, d uɛares n lqiyam n uswiza d umuni jar iḥudriyen d imezdaɣ n rkampawat. الحمد لله، بعد العودة ديالنا للمنطقة خلقنا مشاريع. Lḥemdulillah, men beɛd udwar-nneɣ ɣa Belluṭa, newweḍ ad nesbedd ij lɛadad isenfan. U d manaya i iẓaɛen ij n ṛṛuḥ umɛawan d uswiza jar-aneɣ iḥudriyen n Belluṭa. Manaya, aguɣez-dis n ṛṛuḥ n rxedmet i iduren deg iḥudriyen, i gazzun marra rux ad swizan di tyumi n tmurt-nsen. Idan, lḥemdulillah, newweḍ ad niri d ij n ttejriba xezzan-d ɣas marra, ra di Wazzan wara di Cefcawen. في إقليم وزان وإقليم شفشاون. Ar danita aytma d suyetma iɛizzen ar newweḍ ɣar uneggaru n texrast n nhar-a zeg useddi n umtawa n tmazirt. Taxrast-a mi di nḥawel akken nesqarreb ɣer tzemmar n iḥudriyen n lmenṭaqa n Belluṭa. Iḥudriyen-a i yetḥawalen s tzemmar-nsen ad sahmen di tyumi tessen tmurt-nsen. Wa kcen ij uɣembub icna x tzemmar n iḥudriyen n lmenṭaqa-ya n Belluṭa. Ar akiwem nemsaga g ij umerqi nneɣni, zeg imerqiyen n useddi n umtawa n tmazirt, u zeg ij umcan nneɣni, imucan n Lmeɣrib-nneɣ iɛizzen. Teqqa d akken iwa mrud axuf akk ixeggim, u qqaɣ-awem jjiɣ-ken-iw di laman d rehna. مع العلم أنه الإمكانيات.